tell you something, as I dey like this, na me dey hot pass. If you dey hear hot babe, na me dey run this. Me, I know, I know. You know say when it comes to hot things, I give am to you. You know say I dey tell you say I wan get all these things as of last week. Yes, na. Na so I jam this man. Hey! This guy. Femi. This guy, if I tell am say, guy, sell your house, give me the money, Papa go, e go sharp sharp. I dey do am. You no see this thing. Hey, me too, I surprise. This guy buy am now. Shey you dey whine me? No time. Wo, me, I no dey waste time. As I tell am say I wan buy this thing, na him Baba talk say make I no worry. Say him go buy am. Na this morning na him deliver am, just bring am for me. Me, I no get time. Ah. See, make I come even give you the full gist. You know say this guy don marry. This guy na married man. If I tell am say make him pursue him wife, make I enter, Baba go do am sharp sharp. Married man. Wetin happen? Wetin do married man? Married man. Dey there, you wey don marry, wetin your husband dey give you? Leave am, leave am, married man. Peggy. You dey collect for your wife, dey give you. Which kind stupid man be that? Wetin happen? Which kind man go collect money for me dey give? Hey, I chose my husband. Ah, I hear you. Fucking See, make I tell you something. You get choice. If you hear, I have come to stay. All men. That's why I used to say all men are not the same. All men are not, because my husband. Oh yeah, no worry. Make I burst your brain. Make I call am now. I'm happy for you, God. I say me like this, no dulling. Ah, you see breakfast, no be for me again. Eh? I go call am now. You go see wetin e go do. Yeah, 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 yeah. Call am, call am. Hey. No be dey barb your hair. I know say money dey your hand, na be all this noise wey you dey make now. No worry. Wait, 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 wait. My girlfriend is coming. Wow. Hello? Baby, baby, where are you? I'm somewhere with my friend. I'm in the salon. Okay, please, I want to ask you to get something for me. Hey. Please, can you help to get two bag of pure water? Please, no, no, no. And please, get some chewing gum. I feel like chewing something. Okay, I will bring it. That's my love. Yes, baby. Okay, baby, I'm expecting. Please be fast. All right. Oga, come barb. You no barb again. I no barb again, my guy. This man. Come barb. Ma go see my girlfriend. See, the day wey you no get money, no near your. Dey count. If you just count 1 to 10, Papa go don reach here. Really? I say na me get this down. Hey, my dear, you are free to blush. Please blush on my behalf. Blush on my behalf. It's not easy. Small money dey, how many days you get money for am? I go tell am now say make e change my phone. Me, iPhone 12 Pro or whatever e dey talk to. 13 straight. Go. Just pray God provide for my husband too. Amen. If na even small phone me I use. Amen. You go provide. No worry. If you don buy my 11 or 13, I fit give you this one. I know say you be my friend. Na you know say my padi. I'm happy for you. Oh, babe, you no get yours. You gats dey happy for me. Baby, see the sweet. I bought different, different flavor. Oh, you're so sweet. Baby, just put it there. Just put it there. Oh. Yes, that's my baby. Baby, this is my friend. This is the baby I've been telling you about. Okay, you have your visitor. Yes. My, see, baby, what is it now? What's the meaning of that rubbish? Why are you touching me like that? No, what's the meaning of this rubbish? What's the meaning of this rubbish? Stop touching me now. What's the meaning of that rubbish? My days, irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? Stop it. Don't you know? Don't you? So, you are the mugu. Photo. No. You bought all those things, abi? See the phone wey dey hand, me I no get phone. Wait, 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 wait. What's going on here? Do you know that this is my husband? My legally married husband. Don't you know it's my wife? You think say you dey wise? Wait, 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 excuse me. This is your husband? Yes, this is my husband. The same one you said you trust. Oh, okay. Exactly. What's the meaning of this rubbish? Baby. Thanks for the water. It is very shameful. And you're touching me like that in the presence of my wife. Don't touch me like that next time. I'm very stupid. I'm very foolish. control you. Nobody can control you. And you are the one that married me. So this is what you have been doing. This is what you Mo gbé wọn handicap. All the thieves is only designing that. Now even road to go to Ake no dey. You want to please others and displease all and displease yourself. Follow Smutu Comedy o, wọ́n ní forget your sorrow. No, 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 no. No, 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 no. Listen, for inside school too, many things dey happen. Many things.